Karena minggu tadi kada live. Lalu ada Om Juliansa menakuni, kada live lagi kah Om hari Minggu? Nah, itu kena kesalahan ulun karena ulun kada ingat bepadah. Live Om ai, cuman ulun kada ingat. Nah, jadi hari ini ulun membayari hutang karena minggu tadi kada live. Jadi kita hari ini live eksklusif membahas tentang apa jar urang tuh lah, bencana yang ada di Banjarmasin, Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah, atau jar urang tuh Kalimantan lah. Khususan kota Banjarmasin lah. Nah, saat ulun live ni aja nah terjadi kebakaran buhannya lah di Pasar Sudimampir buhannya kebakaran. Nah, hanyar banar. Han, ulun ni pas tabuka-buka live ni mau kada mau ulun lanjutakan live-nya. Karena apa yu lah, musim panas nih kebakaran nih ngeri banar. Banjarmasin empat fenomena luar biasa lah, atau Kalimantan Selatan atau Kalimantan. Om Juliansa membayari hutang ulun Om ai nah, live ulun. Ini gin pas live nih Om ai ulun nah, kebakaran di Sudimampir nih han. Ya Allah, kasihannya buhannya ih, maka di dalam pulang. Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam Mahmud. Apa kabar? Mahmud BJM. Mudah-mudahan sehat seberataan lah. Om Juliansa kira kada live, live Om, menuntungakan anu Om ai, apa, mengedit video sagan sore nih. Hanyar tuntung makan, hanyar live ulun ya lah. Mudah-mudahan buhan pian sudah sembahyang juhur, sudah makan lah. Nang kena musibah lah kebakaran nih hanyar nih di Pasar Sudimampir. Mudah-mudahan lakas pajah apinya, kada banyak korbannya, kada banyak makan korban macam-macam material dan lain-lain sebagainya. Mudah-mudahan cepat beres lah. Buhan pemadam luar biasa. Halo semuanya, Mahmud, halo jar, Om Juliansah, tapi sudah pajah, alhamdulillah, mun sudah pajah Om ai. Mantap informasi pian, kada sampat anu lo, kada sampat ganal, alhamdulillah, maka ari panas banar liwar ih. Pinggir sungai lagi bangin. Taufik, Taufik, halo Taufik. Aduh, lagi ada yang nelpon lagi Ko Aping nih, tolak dulu lah. Aduh, hai, kena aja Ko, lagi live. Nah, pemadamnya masih lewat Om ai, ada nih di muka, di Kuripan. Kayak apa wahini ekonomi sakit banar Bang ai becari. Masya Allah, mana bencana banyak Bang. Nah itu. Apa kuncinya buhannya lah di sini kita selain muhasabah. Weh, muhasabah diri dan kita sendiri ini kena lah di waktu istilah tuh tahun politik. Nah, kita harus bujur-bujur bisa-bisa buhannya lah. Jangan hanya karena papaian duit sedikit kita tiba-tiba memilih orang yang kada jelas. Iya kalo, nah sudah tahu aja pian saat ini kayak apa kita nih dari satu dekade yang lalu nih, 10 tahun yang lalu sudah hancur lebur, tambah lagi sekarang nih hancur lebur lalu, ya Allah hai. Kasihan banar Kalselku nih, Kalimantanku sampai ke NTT ya kalo. Nah, yang apa, gempa Aceh belum selesai, NTT, NTT belum selesai, Kalimantan lagi. Nah, bahkan apa bantuan-bantuan itu dari pemerintah pusat tuh, aduh hai. Sedih ulun untuk yang gempa aja gin itu apa jar, baurunan kah minta donasi, menghabisakan duit sagan bepesta-pesta luar biasa banyaknya. Nah itu, jadi buhannya lah sebagai kita warga negara yang baik, kita nih bepikir aja dulu. Nang baik sagan kita aja dulu ya lo, kada usah gin sagan nang lain, nang kita aja dulu nang memperbaiki ini. Jangan membuang sampah sembarangan ya lo, jaga sungai kita, jaga hutan kita, jangan bebakar-bakar buhannya. Buat nang membakar baistilah lah, lihat pipian. Ayu ja karma itu berlaku. Jangan saat ini pian menerima nyamannya. Ayu kah, lihat aja doa masyarakat nih buhannya labih 40 ikung kabul, lihat pian. Kasihan banua, ya Allah. Eh sudah gini dulu. Kita apa habar buhan pian seberataan? Nah, untuk bawa-bawa ya kalo. Kada jalan-jalan kah Bang? Ke mana jar jalan-jalannya? Bang Joji Rivaldi, enggak Bang, kita di rumah aja nih. Kebetulan juga asap banyak banget di jalanan kota Banjarmasin, jadi lebih enak tuh di rumah. Santai kita live ngobrol bareng teman-teman, penonton Banjarmasin Channel, sapa menyapa biar silaturahmi makin enak. Surat edaran sudah keluar, mulai esok masuk sekolah jam 9. Oh, itu semuaan kayak itu Bang. Anu Om, jam 9 itu masuknya. Aduh, kabut banar eh. Mahmud, halo Mahmud, kenapa Mahmud sedih? Semangat Mahmud. Ayo ha Mahmud ai. Mudah-mudahan lancar aja. Jangan lupa buhannya untuk like-like-nya lah, like, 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 like. Nah, itu. Itu. Jadi bencana wadah kita nih semakin hari semakin banyak. Kenapa itu buhannya? Apa sebabnya? Kebakaran sengaja kah, kada kah? Itu buhannya. Jadi untuk di wilayah buhan pian lah nang masih banyak sabat, jar urang tuh lahan-lahan rawa tuh di parak dapur kah, di belakang kah, itu dijaga. Kalu pina ada nang sengaja mancucul, habis am. Takarumah buhannya han. Nang kaya di Gambut tuh parak banar lo, kasihan maginnya di Pangayuan tuh, di Penggalaman. Nang daerah Bati-Bati kah buhannya, astaga, di situ habis lalu. BJB, kalau di Alalak masih turun tapi jam 9 masuk. Oh, iya, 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 iya. Kalau di Alalak tapi jam 9 masuk. Kasihan banar kakanakan sekolahan nang kakanakan halus-halus nih lah, asap eh. Ulun jua anak ulun tuh nah nang halus lawan nang ganal tuh nah pian flu banar, makanya ulun kada tapi kawa. Semalam ada nang acara membasuh pusaka buhan kerajaan tuh nah, ulun kada kawa, anak garingan masih, jadi kasihan jua mamanya ya lo di rumah. Nah, jadi ulun minta maaf, minta rela banar saruan buhan pian, ulun kada kawa ke situ, tapi Pakacil Didin ada maulahkan situ, alhamdulillah. Nah, kawa kita bisa melihat videonya karena wadah Pakacil Didin, mudah-mudahan diupload sidin lah, jangan dijadiakan pribadi. Ya apa Bang, becari wahini ekonomi sakit banar ya, liwar sakitnya, kada kawa ai. Apalagi pang sudah bacari nih, ulun aja nah kada tahu lagi bacari apa. Jadi ulun wahini mengonten tu pang buhannya ai nah. Jadi pencaharian ulun saat ini mengonten, membasuh helm ja gin wahini turun banar pembasuhan ulun. Kadang-kadang sehari tu banyak ja. Hari ini ada nang sehari kada ada masuk. Mungkin urang membasuh helm biar gin kena aja membasuh helm ya kada basah, kada bebau jua jar mungkin kan, karena arinya karing tarus. Itu ya lah, jadi pembasuhan kendaraan ulun sepi nih buhannya, minggu sebulanan ari ini nah sepi, paling beberapa biji masuk ya, tapi kada apa-apa, syukuri aja masih ya lah, masih ada gawian ulun. Nah, ulun buhannya gawian ada pulang umpat kawan ulun, ulun dibawai kawan ulun, nah baikan banar orangnya. Jadi ulun wahini bergerak di bidang konstruksi buhannya lah. Jadi kalau ada buhan pian handak membangun apakah bangunan, baik itu pemerintahan kah, swasta kah, perusahaan swasta kah, nah bisa aja kontak ulun tuh untuk membangunnya. Nah, ini ampun ulun nah. Nah, PS Group Construction and Building. Nah, itu informasi sedikit buhannya lah. Nah, ini ulun diulahkan bos ulun baju. Nah, terima kasih Om Januar yang sudah mengulahkan baju dengan logo perusahaan pian. Nah, jadi ulun dipercaya sidin jua jadi orang di perusahaan sidin. Parahnya kabut asap nih dari batas kota, di Banjar kurang asapnya. Iya. Di dalam kota nih takurang, pas pian melewati pagi itu, melewati nang Lawang Sekepeng Tanam tuh, kabut tuh main di situ. Ada kawan ulun semalam tuh kabut banar ya. Ih, ulun kenapa? Untungnya di Banjar nih Om ai anginnya nih nah arah keluar, jakanya dari luar kota tuh nya masuk ke wadah kita sini, wah, gin kita parai dah. Kena kaya Banjarbaru jua. Iya, jaka kawa libur akan aja pandangan kabut nih ya kalo Mang. Iya, setuju ulun. Selain pandangan kabut maantar itu berbahaya lah, satu untuk daerah kaya Banjarbaru tuh nah mak liwar. Kakanakannya nah kasihan menurut ulun nih. Apa behinaknya kasihan bujuran nah. Ulun nang tuha nih ja kadang-kadang batuk kuhul-kuhul nah. Apalagi musim panas kaya ini, musim pancaroba kaya ini, hujan kareda. Makanya ulun beulah status tuh hari ini tadi di WA. Nang beisi kendaraan, beisi mobil, harap dibasuh. Biasanya setiap ulun membasuh itu beisukan atau siang, sore hujan. Percayalah buhan pian, bujurlah, pasti buhan pian pernah mengalami itu. Ulun tangguh nah, pasti membasuh lo, hanya dibasuh aja, hujan arinya. Cobai pang buhannya basuh kendaraan atau mobil pian pang beberapa ikung nah basuh. Ya kalo kan bedabu nih, bedabu nih, kena jerebu. Nah, kita basuh buhannya ai, kalu mau hujan bujuran nah, panas banar ari. Ya Allah, ai beangin gin apa kukus nang diisap, kukus, kukus nih kukus, kukus banaman pohon nang kain apa, ranting-ranting tuh bau kada nyaman lalu. Nah, tatawa Joji Faldi. Tiap hari ambil barang ke Gambut tapi berasa banar asapnya. Nah, Om Juliansa tahu. Pokoknya Om ai, ading ulun tuh nah di Dinar Mulia tuh di Gambut situ lo, nang sebelum kalau kita dari PA 14 Kindai Limpuar tuh nah, baka dalam sedikit yang apa tuh, bawang habang kah tuh, andil apa. Nah, situ pian buah berasa banar anunya asapnya nih. Manakan ulun kasihan banar di situ heh. Trik marketing kaya ini. Sambil ba anu, sambil baiklan gitu nah buhannya. Kan dibolehakan aja oleh YouTube lah. Nyaman buhan pian tahu jua kalau ulun nih sekarang di konstruksi ada, di cucian helm ada. Nah, nang mana aja nang handak pian pakai jasanya bisa calling ulun di nomor yang sudah tertera di profil YouTube, TikTok, Instagram ada. Itu omku. Aduh, Habibi akhirnya hadir Habibi. Kayapa Bi? Itu apa jar anu, jar Kai Udin semalam, asapnya biasa aja jar lawan kepala BNPB yang bintang tiga tuh. Tidak separah yang di media sosial, nyawa begana berapa jam di situ. Hadang nyawa begana seharianan 24 jam hanyar nyawa merasa kuhul-kuhul ya kalo. Mahmud, bingung ulun Bang ai. Bacari ekonomi wahini sakit banar sudah. Pembelian menurun Bang ai, apa larang wahini, kayapa pemimpin kita. Nah itu maksud ulun, nah ini nang jar ulun. Ini nang jar ulun tadi, pencarian sakit. Kayapa pemimpin. Nah ini pas pemilihan politik, tahun politik itu buhan pian jangan kada umpat mancucuk. Jangan kada apa-apa jua ja kada cucuk, kada dampaknya jua lawan unda ja. Nah ini dampaknya ini. Hutan tabakar. Nah itu buhannya, jangan dibari 100, 300 sampai 500 ja mancucuk pian ha. 5 tahun pian maarit nih menderitanya ja. Ya kalo, nah ini maksud ulun tuh ini melek politik. Iyalah Om Juliansa. Om Juliansa nah. Nah. Uma Hasanah Banua eh. Halo senior, masya Allah, Pak Acil Didin di mana Bang? Pak Acil Didin hari ini kayaknya live di RRI. Sidin diundang RRI hari ini Pro 1 kalau kada salah. Harat Pak Acil Didin tuh. Itu Om, nah, Om Hasanah nih lah. Konten pian nah Om. Suka banar ulun hari-hari menonton Om ai. Tapi kadada pang nang hari semalam rasanya kadada rilis rasanya lo. Dapur tuh ja lah sudah nonton ulun dapur tuh. Sudah ulun intai lawas dapur tuh sudah. Kayu Bawang kana inggih, di Kayu Bawang tuh nah Om, terlewati sedikit lagi ke sana, Dinar Mulia tuh ke sana lagi kalo mundur lagi. Parak tol pang sudah tuh Om ai, parak jar orang kita tuh aja parak tol sudah. Nah ading ulun tuh di situ Om ai. Kabut situ asapnya. Lampu mati tarus di situ siang. Pak Jrim, bujur jar pian itu, ulun suah jua kaitu. Bila batatapas kada lawas pasti hujan arinya. Kada sekali dua kali kaitu. Han, ya kalo. Bujur lah ulun lah, cobai kita nah, kita bebasuh kendaraan, mobil, nang bisi mobil kita basuhi. Biasanya hujan buhannya, siapa tahu itu apa jar orang tuh lah, jaka ibarat tuh pikarasnya jar orang Banjar. Nah, tahu lah pikaras buhan pian. Itu, jadi kita basuh kendaraan. Nyaman. Halo, siapa ini? Muhammad kah? MHMMD 689. Selamat datang di Banjarmasin Channel. Channelnya orang Banjar untuk semua. Iya am Mang ai, orang memajahi api basemprot sidin bebagus wah. Iya am, kasihan buhan BPK nang memadami dipadahkannya kadada, kada parah ja, kada tahu, kasihan banar buhannya di sini berjuang. Tanggung jawab nang menyucuk nomor 2. Siapa ini? Maritari the Glossy One. Ya, Om ai itu. Ini Om kan, Tante kan nih han. Ulun minta maaf kalau salah sambat lah itu Glossy One ai, the Glossy One. Nasib kita nih. Apakah ada vlog untuk UMKM? Ini Muhammad nih. Kalau ulun UMKM, kalaunya mau chat aja ulun di mana usaha pian, kena ulun ulahkan videonya. Gratis. Jangan lupa gratis lah. Catat, gratis kalau untuk UMKM. Di mana apa jualannya, kalau nya pian kada kawa didatangi, kirim aja barangnya kena ulun ulahkan vlognya. Tapi lebih bagus ulun datang pang, jadi orang pas ke alamat pian. Itu Mahmud, MHMMD Muhammad 689. Om Juliansyah, kendaraan tiap hari dibasuh, kada nyaman dilihat kalau dabu. Sudah dibasuh lah, belum hujan. Berarti belum banyak nang membasuh nih, Om ai. Ulun aja belum termasuk nang membasuh. Mahmud, dampaknya ke masyarakat kita, Bang ai, sakit banar sudah, hanyar ekonomi ini, Bang ai, ulun merasaan itu. Seberataan merasa sudah ekonomi sakit, duit tabungan habis, sudah habis, sudah karik dah. Ini pian adalah mendangar pulang informasinya tuh Pak Airlangga, menteri apa itu? Menteri ekonomi kah? Handak mengintai amas pian nang di bawah bantal. Ayo, pian pikirakan ja amas pribadi pian handak disuruhnya berinvestasi ke negara. Ayo pian pikirakan di situ. Ulun dalas, ulun dalas belangsar dada, ulun jar urang bahari itu ya kalau wasaka wajib sampai kaputing, ulun tolak, kada urusan. Nyaman banar nyawa, nyawa nang maurus negara, nyawa nang masusahi masyarakat. Inna. itu. Sungai Martapura di Siring surut lah, Mang. Alhamdulillah kalau di Sungai Martapura kada terlalu surut, kada karing, tapi biasa aja kalau surut Pandit tuh di pinggir itu masih ada tanah tuh kelihatan. Tapi pasang aja. Tapi masin liwar, Om Deddy. Uma liwar masinnya Sungai Martapura. Ulun handak mengonten lah, handak ulun rasai kena kaitu nah. Buatnya aja ulun mencobai tingkat ke kadar garamnya kayak apa nih. Nang dipadahkan PDAM Bandarmasin tuh sudah hampir 3000 kah 2000 kah tuh kadar garamnya. Nyata ai. Kafa parah kada parah sidin hanyar datang kada merasa 25 jam, Mang ai. Kada 24 jam lagi, Pip lah, 25 jam. Ih, Pip ai. Makanya jaku hanyar datang padahal kada parah, bungul banar, nyata ai nya. Banyak banar sudah dimati buhan pemadam tuh nang memadahi. Nyawa kada merasakan, jangan kayak itu orang ya Allah, orang kayak apalah bahasanya tuh, kami sebagai pihak pemerintah mewakili ya lo meminta maaf mungkin karena ada keterlambatan kayak apa kah itu kah. Ini dipadahkannya kada apa-apa, mbah tuh dibantu pulang oleh gubernurnya. Sesadangi aja apa ai to. Ih. Nyawa jara jara kata tahi memilih ngitu ya kalau buhannya lah, buhannya nih nang memilih ini semalam apa. Hok banar. Handak memilih acil, terbagus acil. Kira nyata acil tuh nya pintar bemasak. Ya kalau mudah-mudahan aturannya insya Allah kena. Kena minta review boleh rumah Khalisa 1177. Bahabar aja, Kai. Bahabar aja apa usaha pian, kena ulun datangi. Gratis, Kai, bujuran. Pian beulah makanan, siapakan aja makanannya. Nah itu. Kalau untuk UMKM gratis, kena ulun andakakan di Instagram, di TikTok jua. Seberataan sosmednya Banjarmasin Channel ulun andakakan. Mahmud, ulun tembak kena pemerintahnya. Kena. Wajib tuh. Om Juliansa, negara habis pikir sudah gara-gara MBG ini pang. Nah, MBG, omai. Habis itu koperasi, omai. Nah, batu tukar tarus inya yang harganya miliaran, triliunan, kada paham lun. Insya Allah kena minta promosikan kalau usaha ulun jalan lagi. Oh nggih, mudah-mudahan jalan lagi lah, amin. Semangat, semangat Kai, bawalah. Jangan putus semangat. Insya Allah kalau pian mau berusaha tuh pasti ada jalannya. Habibi, coba min suruh bahagia di sana selawar. Kada mati kada bainak. Dicatai. Ya Allah, kalau usah masker-maskeran ya Allah. Aduh. Pina hantang ja gubernur nih. Sudah diulur padahi lah. Mana ya tahu-tahu. Lampu listrik ja kita disalahkannya. Eh, siapa semalam buhan nang bingung ayam kada beisi genset ja. Kapipintaran orang bayar listrik tuh. Disalahkan nang bingung ayam. Mana logikanya tuh nang handak membela, nang membela masyarakat ini nah kada pernah lalu dibelanya dari mulutnya tuh keluar. Oh, buhan pian masyarakat lah sabar dulu nih, kita gas nah buhan PLN supaya kada mati lampu lagi. Kayak itu orang tuh biar di belakangnya kada gin kada apa-apa, di mukanya barang jar orang tuh kan. Ini kada muka belakang ya kada tahu-tahu menyalahkan orang masyarakat kada bisi genset gagilaan lalu sudah bensin antri di Banjar lah, apalagi buhannya lah, sambati buhannya. Bensin antri, Pertalite bilang liwar saban hari. Lampu mati pajah mati pajah. Banyu halus ganal mati halus. Ya Allah, asap udah luar biasa. Apalagi buhannya kebakaran, hanya tuntung habis kebakaran aku cing. Lai. Nah, banyak banar wadah kita nih sudah kengalihannya beusaha ngalih, warung banyak tutup, usaha banyak tutup kan. Apalagi sudah hidup Paman Birin. Nyata dapat bakul kita ya kalau Om lah. Paman Birin nih sidin langsung turun, bras turun. Bagi sidin kan kawa aja masyarakat bemakan waktu banjir di Sungai Lulut nih. Iyalah. Ulun minta saran cara menghemat uang, Bang. Waduh. Ulun nih handak memberi saran cara menghemat uang. Ya ulunnya kada bisi duit. Kayapa cara menghematnya? Ulun nih sudah hemat bedulu mai. Mahmud ai. Ulun nih nang dihemat kareda, jadi otomatis hemat sorangnya. Paling kada pian jangan belanja, jangan menukar nang kada perlu dulu untuk saat ini. Jadi pian menukar tuh yang memang pian perlu. Contoh kayak sagan makan, ya kalau kayak pulsa, sagan begawi, bensin, yang itu penting kawa aja. Untuk yang pian misalkan behiburan kah atau menukar HP, kena aja dulu mun sudah bisi HP ya kalau nang untuk yang kada tapi penting mana kada usah dulu. Nah itu aja pang saran ulun biar kawa lebih sehat. Aping Wijaya, perasaan ulun ada politik pang, uma ai. Minta maaf Koh ai, ulun kada maangkat telepon pian tadi pas lagi live. Minta maaf banar ulun nah. Ya kalau angkat tangan kada kawa, HP-nya sebutingannya Koh ai. Jadi itu mah pian tahu banar politik. Nah, itu pang Koh ai dah kita nih, warga kita nih kayak apa lagi sudah. Mana ada Mang ai jaka diunjuki genset pas mati lampu semalam Mang ai. Tajalak menurut ada harapan, jangan maunjuki genset sagan masyarakat aja kada pernah dielangi di Banjar nih aja, mana adanya maelangi bejalan. Wakilnya aja nah lewat wadah ulun nih di Kuripan, nah mobilnya ngingik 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 ja bunyinya. Sudah tahu Kuripan jalannya halus macet ya handak belaju jua kapipintaran, muar ulun kadang-kadang walaupun ulun patuh lawan wakilnya tuh. Jangan pang kaya itu, sudah jalan halus nih kada usah handak beduduhulu tuh nah, kadada jua lo nang disasahi. Sesantai haja gin, kasian jua urang takajut-kajut ya lo hari-hari itu. Kan garigitan ulun. Mun ke Sungai Jingah pasti berbagi sidin. Oh, itu pasti sudah. Pian kapan mentraktir ulun makan lontong Sungai Jingah nah, Om Juliansah? Ulun Om Juliansah guys, nah, handak ke situ nah. Kapan traktir ulun nah? Kacar ulun lawan buras tuh. Tapi bukalah sidin baasap banar nih. Sama aja Mang, kurang lebih di Sampit kaya itu jua. Serba sakit nah, sama aja lah. Sudah anu pang betakun pang ulun di Sampit Samuda kaya apa sarang burung masih lah Bang rami di situ Om Deddy. Rasanya sudah kada lagi ja leh. Jauh lalu minta maaf pang lah. Dimaapakan jar Bipai. Ris 303, paman tuh kada bepander wara, bemalam hari mengunjungi korban bencana membagi seorang. Nah itu fakta di lapangan berbicara, sejelek-jeleknya paman ya kalo masih peduli lawan rakyatnya. Nah itu artinya sisi kemanusiaan sidin tuh tetap ada. Kada nang ngini pander wara duit kompensasi banjir 300.000 sampai, oh masih kadada kah duit yang 300.000 semalam tuh? Kadada lalu kah? Ini sudah berapa lawas nih? Oh ma, itu kada ditagih tuh dikucik-kucik tuh. Astagfirullah, ulun kira sudah beres itu lawan pakai duit pribadi kah jar. Ah, muntung pandir wara nih tuh kada kawa diasi berarti. Inya handak mengepung duit membagian dana siluman. Dana siluman Mang ai, makanya balaju pas lawan. Serem banar Habib nih. Om Juliansah, kabar baik ketika ada, iyalah Mang ai, iya am. Siapa nih ini Autar. Nah, Amut Bang, saran akan lawan pemerintah kita gasan masyarakat kasian nang gasan UMKM supaya ekonomi kita membaiki, minta tolong banar ulun. Siap, laksanakan. Ya itu pang, setiap ulun maulah konten kadang-kadang kan ulun selipkan, sisipkan pesan gitu nah, mudah-mudahan jar ulun lah buhan itu kan kada menonton, kada mungkin menonton konten ulun, tapi kan tim sidin tuh mungkin bisa ai menonton kayak protokolernya kah, rancak ulun sambat lah kayak apa lah, kayak di Banjar nih kah, habis itu kayak di Kalimantan Selatan sampai ke mana ya, mudah-mudahan lah diperhatikan masyarakat kecil nih ya kalo, janganlah hanya berusaha tuh digusur, diberikanlah tempat atau kayak apa kayak itu. Nah mudah-mudahan kena dan mendangari ya kalo. Nah, Kapuas hadir. Siapa ini Kapuas? Ari. Halo Ari, selamat datang di Banjarmasin Channel. Terima kasih sudah hadir lah orang Kapuas lah. Mantap banar Kapuas. Kapuas kayak apa nih? Asap lumayan ja kah atau kareda kah? Di Samuda seberang sarang burung walet sudah kadida lagi am Mang ai, banyak kosong lah ya sudah waletnya. Habis jua sudah leh. Abdul Ghani, habis asap muncul kelapa sawit, habis asap timbul tambang, habis tambang tinggal banjir. Aduh. Berarti kita nih kena apa Bun ya? Sisa sampahnya aja lagi lah masyarakat yang berdiam di sini nih. Mengerikan Bun lah. Habis lalu apalagi sagan anak cucu kita Bun ya di daerah nih. Ya Allah, sudah pembagiannya kada rata, kada adil, pusat lawan daerah nang mahasilakan daerah, nang memakannya pusat, nyaman banar. Kapuas, halo. Jam 1 buka sudah. Pabila pian menraktir, Om? Hari apa kita? Pas pian kada begawi aja, Om. Santai kita dudukan situ nah, ngobrol kita. Pina membari kapingin banar lontongan tuh, Om eh. Wah, iwak haruan pulang. Wakil lewat wara membagi bantuan banjir ke daerah nang sudah dibari bantuan, ulun munyak ulun kucaki di rumah dasar. Iya kah? Lewat situ kah pian? Top pian nih. Parak berarti kita lah, beparakan aja begana. Karida asap tapi panasnya menggantang. Ariansa karida asap. Panasnya sama. Liwar kada nyaman lo panasnya lo, model kada panas yang beangin tuh nah, lembab kayaknya ya lo Om lah, Ariansa. Sama di Banjar kaya ini jua, kada tapi baasap, tapi suhunya kada apa, suhu kah apa ngarannya itulah. Ya ai, kelembapannya itu nah tinggi banar. Hujannya kada, harusnya nih hujan pang kita nih. Makanya jar ulun lah nang bisi kendaraan, bisi mobil dibasuh. Biasanya bisa dibasuh hujan. Itu banyak. Ada-ada aja amang nih. Mahmud, terlalu serakah Bang ai pemerintah nih, kasihan ulun nang masyarakat kecil nang kada tahu apa-apa Bang ai. Ulun nang kada tahu apa-apa merasa, iya am. Kena pas pemilihan ingati pian lah, bila nang pemerintahan nang sudah-sudah nih nah, nang sudah duduk nih nah, bila minta pilih jangan hakun lagi, buang aja, tawakakan ke muhanya bilanya datang pret tuh kaya itu. Nyawa nih minta lagi mencari suara kenyanyamanan. Buhan kaya kita nih sampai kalangan RT dianggapnya angin lewat wara Mang ai. Mun kada setingkat lawan buhannya tuh hanya didangarinya. Itu pang Bib ai. Nah, si Habib nih kalimatnya tuh pas banar memadahakan. Bujur tuh. Om Jilansah atur aja handak pabila. Oh, Om Jilansah mantap. Oke Om. Kena kita atur lah. Kemana ulun mahabari pian nih lah. Waktu tuh jauh banar dari abahnya Pak Haji itu, biar pamamaian tapi tempelengan sidin tuh beisi habang biru. Tahu banar pian nih lah. Boy, jauh, jauh panggang dari api. Kada kawa disamakan pun. Mun kada kuitan sidin kada bakalan pang jadi kaya ini, lantaran kuitan sidin banar ai ya lo. Beh, ada harapan anaknya nih aja. Mun ulun nah ya kalo ulun itu kurang labih inya aja umuran. Tahu aja itu. Mulai zaman Barito dibangun sidin tuh nah tahu ulun. Siapa nang bekorban memakani buhan pemain-pemain Bakusadiso tuh tahu ulun, ada sejarahnya, ada ceritanya. Nomor WA semalam masih ada lo. Nomor WA pian tuh ada yang pas pengen maulahkan video anu foto tuh lo Om. Ada rasanya Om ai. Ping lagi Om sekali. Bisa takat bawah Om ai tuh. Ulun semalam tuh anu beganti anu ganti HP. Lalu ulun nih kada ingat. Halo Om Liusra, apa kabar? Ma pian di Banjar kada bahabar-habaran Om Liusra nih, kemana aja handak betamuan. Hanyar muncul, alhamdulillah. Om Juliansa, Om Juliansa di ping nomor ulun Om Juliansa. Biar ulun save lagi bahasa, takutan ulun kalau hilang di dalam di bawah tuh. Semalam ulun beganti HP Om ai. Sampai sebutingnya error. Apa jar Habib nih, inggih bujur Mang ai, bila dibari duit pulang kada memilih tu Mang ai, cuali isi amplopnya barat, bila pikir dulu Mang lah. Bila amplopnya tuh barat, nah masuk Om, tes sip. Nah kada dengarannya kalo Om ai. Semalam tuh ulun ngarani sudah, berarti inya kada tersimpan di kartu nih. Tersimpan di HP, ulun save Om ai kena. Jangan Bib ai, duitnya diambil boleh, tapi jangan mencucuk. Karena orang yang sudah memberi itu pasti niatnya sudah kada baik dah. Beda kalau kita memberi bersedekah tuh beda. Kalau orang tuh meniat nah ja sagan pian ya berarti minta pilih lo. Ah, ada kena aku mencari amplop barat duit receh wara. Duit halus ya kalau apa ya lah, duit halus sakit barang. Kabut kah di Banjar Bang? Kalau kabut kada, cuman hawanya kada nyaman. Itu Dani, Dani. Om Juliansyah berarti nomor hanyar ini. Kada Om ai, kada nomor hanyar. Nomor pian kalau hanyar. Berarti nomor hanyar ini. Nah, itu nomor pian hanyar. Allahu Akbar, nomor hanyar pian lah. Ha, mantap banar. Ayo, mai mantap dah nomor hanyar nih. Itu banilah. Jadi setiap daerah nih wahini berapa nih daerah kita nih lah. Sumatera termasuk Aceh tuh, NTT, kita di tengah. Ini kena nih kita nih tiga pulau nih kena banilah. Ini Papua lagi buannya kebakaran. Nah, ini Papua kebakaran ayo. Papua tuh hampir kada pernah terdengar kebakaran karena inya kada lahan gambut kayak kita rasanya. Ini kebakaran hanyar tadi ulun melihat di Merauke. Nah, coba pian pikirkan, ada apa kebakaran di situ? Ada food estate kah? Siapa pun food estate? Unda menyambat di sini buannya biar aja sudah mau. Liwar bahabisan negara ini diapai gerang. Amun penduduknya kada lagi siapa yang mau urusi? Mau ba negeri kita ndak. Aduh kacau lalu. Biar di situ ditonton siapa kah, didengar siapa kah? Wajar jan masyarakat nih ya lo. Dani, ulun di Puruk Cahu, Kalteng, kabut di sini Mang ai. Wih, Puruk Cahu, salam dari Banjarmasin lah jauhnya. Kabut banar kah? Kabut asap kah itu anu Dani? Wah, mudah-mudahan cepat terlewati lah. Lawan jua mudah-mudahan ada hujan, jadi bisa mengurangi kebakaran hutan kita. Om Dayat, bahari musim apakah stabil aja hidup? Buh, bujur Om ai. Bahari musim hujan kah, musim panas kah, nyaman aja. Apalagi bila musim durian kita nyaman banar batukar wahini musim durian, mancium baunya wara Om ai. Bujuran nah, tatukar aja kada kawa kan. Wahini bila hujan maka banjir, bila kemarau maka karing, kebakaran lagi. Sampai sungai ganal ja karing. Ih, Sungai Barito karing Om lah. Tuh, Sungai Barito karing buhannya tuh, ulun nonton di Wawai tuh. Uma, sampat karing gitu. Maka wahini dipintai bila handak ke bawah tuh. Diulahkan titian 5.000 seikung ja. Mencari duit pulang urang. Tanggal 6 September basaruan lah ya. Tanggal 6 September. Di mana nih basaruannya, di rumah kah di mana nih? Om Juliansah tanggal 6. Ulun catat nih. Bahabar di WA Om ai. Jamnya ja tanggal 6 ja busia pas harinya pagi, ulun datang malam. Habis am ulun tadi di habis iwaknya. Pian tahu ja kalo siapa nang begawi di Papua? Tahu banar, maka tadi ulun sudah ulun sambat. Hibak situ sudah monster-monsternya datangan halus-halus nah. Satu apa tuh? Setuyuk. Tahu aja kalo tabakar Papua, bayangkan Papua tabakar. Hah? Siapa? Apa buktinya? Itu hanyar ada beritanya ulun hari ini sebelum ulun live, Papua kebakaran hutan. Waduh. Ya Allah, hai. Ya Rabbi, sampai kapan kayak ini nih nah. Aja Mang lah, ulun turun dulu, ada auran sedikit. Nah, inggih. Fajrin, terima kasih banyak sudah hadir di Banjarmasin Channel lah. Kena sambung lagi kita Fajrin lah. Insya Allah minggu, setiap hari Minggu kita live. Ya, sejam-jam lebih-lebih sedikit, kada apa-apa. Terima kasih. Dani, inggih kabut asap, ulun asalnya urang Banjar Mang ai. Nah, urang Banjar bagana di Puruk Cahu lah. Berarti pian tabini urang situ leh, sampai kada bebulik lagi. Pabila bulik ke Banjar nih pian kira-kira? Referendum ha kita. Ngon, jor siapa nih? Zorwild, Zorwild, referendum ha kita. Itu sudah buhan Pacitan kah? Pati. Buhan Pati handak demo di muka gedung DPR, rarau. Diusir oleh buhan polisi. Rekening Bank Mandirinya diblokir. Itu lagi rame habut-habutnya. Buhannya itu luar biasa. Ulun jaka parak bisa di situ jua ada, bisa live ulun. Tapi sinyal hilang ja. Di situ sinyal hilang, buhannya serabanya, ya Allah. Pemerintah seorang zolimnya luar biasa. Di rumah acara maulitan jam 9 malam. Oke, mantap. Sip Om, insya Allah hadir. Mudah-mudahan kada hauran Om lah. Itu tanggal 6. Di chat Om lah, minta tolong banar ulun nah. Han. Maklum Om, konten kreator ni kadang-kadang kaasikan mengonten bisa lupa lawan acara janji. Tengos, Tenggo Sera, maambil upah mangunyak bawang haja wahini, lumayan 700.000 sekilo jar. Itu ada Pak Acil Didin maulah videonya semalam, menakoni bujuran kah aja menguyak bawang 700.000 sekilo. Mana jar acil-acil han, ya kalo. Jadi ulun bingung jua impornya tuh dapat dari mana dan siapa nang memberikan informasi itu biar kelihatan bodoh banar tuh nah pemimpin, kenapa yo? Bingung ulun, maksudnya apa? Apa memang disengaja biar masyarakat marah lawan presiden nih? Ambil keuntungannya dari situ, ulun curiganya kayak itu buhannya ai nah. Kasian jua pang kadang-kadang, cuman kasian hati kayak ini pulang hidup kita, aur menyalah aja rasanya. Nah, tanggal 30 nih Mang ai saruan di London. Mursyid, oh, di Langgar, di London, di Langgar Mursyid Amin Haul Guru Bakri di Gambut lah. Insya Allah. Pian tulak Beb, pian penganu Beb lah. Buhan panitia pasti. Insya Allah Beb, tanggal 30 lah, 30 Agustus. Bulan puasa aja buliknya Mang ai. Oh, berarti setahun sekali pian bulik lah, anu lah. Dani lah, alhamdulillah masih nyaman kawa bulik. Berapa jam ini Puruk Cahu Banjar anu Om Dani? Jauh banar itu Om Dani ai. Bang, ulun betakun lah ja. Boleh, kayak apa mun hidup BJM mun kadada memasukkan sama sekali. Sedangkan apa-apa Banjar ini sakit banar sudah. Ya itu pang tinggal satu aja lagi harapan tuh, percaya lawan Allah Ta'ala aja lagi emang memberi rezeki ya kalo. Nah, masalah makan tuh, cuman kadang-kadang kita nih bingung jua apa nang digawi semuaan, banyak yang dipecat, banyak yang tutupan usaha. Itu pang bingung jua kadang-kadang, tapi masih kawa hidup kita tuh nah. Tapi kalau kita baastilah bacari tuh memang turun banar saat ini buhannya. Untuk kita masyarakat halus nih nah, masyarakat kecil menengah ke bawah nih nah, sakit banar. Jadi bingung jua ulun. Nang kabut asap nih rasa masuk ke alam sebelah. Ui, serem banar. Dari Aksi Pusat, hubungi pian kena, liput presiden datang jar. Wah, kada kawa ulun Ko Aping, ulun malas melihat. Jujur ja Ko Aping ai, suruh Pak Acil Didin ja gin. Ulun koler, bujuran nah. Ulun ni salah satu orang yang idealis Ko Aping, minta maaf banar, ulun minta rela nah. Suruh Pak Acil Didin ja, ulun kada kawa, ulun koler meliput. Satu, untungnya buat ulun apa dulu? Pasti dah ulun harus cari dapat feedbacknya dulu apa ya lo Ko Aping. Jadi di situ ulun kan pasti pakai modal nih, kendaraan, bensin, parkir, makan. Nah, kalau ulun meliput itu kan aksinya yang ganal kena namanya. Tapi untuk Banjarmasin Channel apa yang didapatnya Ko Aping? Jadi ulun minta rela Ko Aping, untuk liputan presiden datang kada dulu ulun. Nih, itu Ko Aping, minta maaf ulun. Walaupun ulun sebagai wakil aksi dari Provinsi Kalsel, ulun minta maaf, minta rela ulun menolak. Itu Ko Aping. Terima kasih infonya. Mun bacari sakit nih berataan ai mengikuti dompet supaya jangan telumbus. Mun kawa kita ganti dompet itu banilah, nang pina buruk-buruk nang kaya andih ulun tadi kita ganti supaya jangan lumbus. Orang tuha bahari bakadut aja buhannya, duitnya banyak. Apa kita harus kembali ke kadut kah wadah duit nih? Kadut lah, habis itu ujung kakamban paninian tuh adalah ujungnya, nah di situ banyak duit sidin kan. Nang pernah merasa beisi nini, bujur kada jar ulun tuh. Nah, diikat ujung kakamban sidin tuh, tuh nah duit situ aja handak belanja. Itu Riz. Om Juliansa maangkat semen sesak opa 100.000. Anyar itu amai, anyar tuh. Jadi diprotes buhan anu, diprotes buhan buruh tuh angkat semen, diprotes buhan Gojek semalam tuh han, banyak banar nang protes. Jorwil, tajak bendera dah Banjar. Bendera Banjar ini kaya apa Om? Petakun pang Om, ada info lah. Nang ada tuh Borneo tuh Dayak Om, lain pun kita ya kalo. Nah, bendera Banjarnya mana gerang? 14 jam mangai mun ke Banjar mak. Uma lih, satangah hari ini tuh. Berarti berapa kali istirahat lah, lumayan bensin itu ih. Itu nang bepander tuh kada baotak mangai. Sawat membahas masalah bacaraan pas pidato, mun pimpinan baakal kada. Taluyuk kita sayang ai, alahan pada taluyuknya lagi kita nih, kita nih anunya jurang tuh jajakannya wahini nih han. Pasti ada dana jar. Wah, Ko Aping nih. Nah, bos nih berbicara. Nah, kalau bos berbicara nih lain cerita nih, kalau jar sidin ada dana. Bisa aja kalau ada dana, kalau nya kareda kita kada sanggup hai, bujur aja nih kemana sidin datang kena Pak Wowo, aduh hai. Mun pidato baisi kada mau membahas nang kada penting, bujur dasar bujur. Jauh Arwana, Kalbar hadir. Aduh, terima kasih Kalbar. Kalbar gimana habarnya nih? Asap, kebakaran hutan, kebakaran lahan, apakah terjadi jua di situ, di daerah Kalsel terjadi dan lumayan parah? Kalau di Kalbar kayak apa nih, Joy? Om Juliansyah, jaka Kalimantan nih pisah aja lah negara sorangan. Beuh, jadi kayak Brunei, Om ai. Join lawan Brunei aja kita, tapi kita bisi kerajaan sorang, pemerintahan sorang, baik-baik aja, kita bakawanan aja, jangan bakalahi lawan negara lain. Kita bakawanan aja ya lo. Nah, banyak aja hasilnya kita nih. Ulun yakin pang. Ulun rancak nonton YouTube pian mang ai. Masya Allah. Terima kasih Dani lah menonton. Wow, jauh-jauh di Puruk Cahu sana Dani menonton video ulun. Makasih. Terima kasih banyak. Sudah kalau pian subscribe lo, amun balum subscribe akan lah. Lawan subscribe akan channel ulun buhannya sebuting buhannya. Aduh, buhannya ini bisa kada mensubscribe nih. Keluarga kecil Abah Patih. Ada konten ulun sebuting khusus ulun lawan keluarga aja pang. Tapi itu ya siapa tahu bisa menambahi penghasilan ulun lah. Ya kalau nya monet nih sisa 500 labih lagi buhannya nah subscriber nang ulun perlukan supaya monet, jadi ulun ada jua pemasukan, kawa jua mengonten-konten lagi. Dibantu sanak-sanak berataan lah, bantu konten ulun nang sebutingnya, channel ulun tuh keluarga kecil Abah Patih. Nah, ada situ. Terjadi masih kabut asap, belum turun hujan. Nah, sama. Sama bang, di sini jua kada terjadi, kareda hujan, kabut asap masih, tapi kabut asap untuk kota Banjarmasin itu kada terlalu tebal, tapi baunya tetap kada enak. Sudah dong mangai, weh mantap. Terima kasih, minta rela ulun Dani. Dikepung api sudah se-Kalimantan ai, ih kampung. Itu pang sesuai lawan thumbnail ulun tuh, gambar petanya benyala itu, itu kiriman Ko Aping tuh peta tuh han. Benyala. Benyala Kalimantan. Jadi buhan apa ngarannya, influencer yang top-top di Jawa tuh nah, bependernya lo masalah kayak Kalimantan nih, ulun salut buhannya tuh. Apa aja permasalahannya di kota, di daerah mana kahnya tetap bersuara. Nah, itu ulun suka. Tetap mendorongnya biar buhan kita nih tetap bersuara gitu nah, jangan lemes ya lo. Wowo datang pina cangkali memajahi, tahu am kena imbah seminggu bisa tabulik asa bakal tahu pian lo. Itu sudah kebiasaan situ bila lewat jalan di aspal ya kalo, mulus, api bersih. Itu pian melihat lah Seskab memposting resmi di channel Seskab Kalimantan Selatan. Oke, gambarnya yang di Banjar yang dipostingnya, nang kebakaran nang baasapnya di Banjarbaru. Banyak banar tuh yang membahas tuh ha, saking handaknya bagus tuh dilihat. Aduh, kada mau jujur lalu, bingung kita. Mun presiden ke Banjar cocok banar, bepander sama-sama mangalilu. Gila Om Julian salah. Nyambung lah ya kira-kira, Om. Aduh, ada apa lah. Nyambung lah, Om, kira-kira, Om, pandiran buhannya itu, Om. Nang sikung ke utara, nang sikung ke selatan lah malah. Astagfirullahaladzim, mudah-mudahan baik aja berataan pemimpin bangsa dan negara dan ini nah. Unda ni galau banar jua. Unda ni sudah berapa kali presiden, mulai zaman Soeharto sampai ke zaman Mas Wowo ni nah, mulai sidin dipecat sampai bulik ke Indonesia, sampai jadi presiden lagi nah. Kayak apa? Sudah merasa dan udah tahu kayak apa, makanya udah semalam paling dah kada ada harapan dah sudah mendukung yang itu tuh. Sekalinya menang, aduh, bangang banar. Sama mangalilu tamu wan tuan, mangalilu tamu tuan rumah. Rahman, jar gubernur kita banyaki berdoa aja jar mangai masalah kabut nih, presidennya malah menyuruh Haji Isam nang menugaskan kalau maginnya benyala abangku itu Rahman. Magin benyala itu Papua benyala, pian tahu lah Papua kebakaran jua, ada apa di situ dan siapa yang di situ, tahu aja kalau kita sudah. Tapi kita sebagai masyarakat ini handak berdoa yang terbaik aja. Ulun gitu, ulun kada handak jua menyambati orang, mudah-mudahan ja baik dah kayak itu aja, tapi kada kawa pang kita nih lah, jar guru siapa tuh nang adingnya almarhum guru Haji, guru Judi siapa, guru Rasid kah. Mudah-mudahan di sidin nang membanam tuh apa di sidin diberikan hidayah. Ulun kada, mun ulun lah kada kawa lagi sudah berdoa nang baik sagan orang jahat lawan seorang nih, apalagi lawan masyarakat nih. Rasa kada hati ulun nih, rasa kada menerima. Tapi nang ngaran orang alim tuh lah bisa banar kayak itu tuh. Kenapa lah amun ulun seorang kita nih kada kawa, perasa ulun gitu rasa sakit gitu nah. Ahmad Habibi, si Wowo tuh datang Banjar pakai bahasa planet. Salah tunjuknya, ih, bukan salah tunjuk itu. Ah, inya merasa orang sini, Kalimantan Selatan. Kalau Jawa, walaupun lain orang Banjar ya lah. Itu kan wahini apa, besti, besti. Nah, pengusahanya. Denny, banyak nang asbun wahini pejabat kita. Nah, Om Denny bepender bujur jua, Om Denny. Siapa lagi kita nih, Om Denny? Sudah dari kalangan cendekiawan, kalangan apa tuh yang orang pintar-pintar tuh apa buhannya yang kayak dosen-dosen, doktor itu sudah jua bapandir bilang kada habis liur, karing kada karing buhannya bapandir aja, tatap aja nya kada mendangari. Kayak apalagi, apalagi baik kita nih wara kecilnya. Ba disuruhnya orang ranai am, apa tia. Jadi kita nih sebagai masyarakat nih ya tadi kembali di sini suruhnya banyaki berdoa aja ja. Bilanya semalam banjir banyaki suruh banyakinya acara biar kada bahujan. Bilanya pas kebakaran, kepanasan disuruhnya banyaki berdoa, liwar. Nang kayak itu jadi semua orang gin bisa aja jadi gubernur, jadi pemimpinnya lah. Nang kayak itu wara. Aduh. Ayo Abah Patihai, jaga kesehatan kita, bujur banar. Itu nang nomor satu itu pang kekanakan tuh nah pina bihingusan banar, kasihan, makanya ulun aja bemamai aja lawan asap nih. Cocoknya KDM wan Sherly, mantap woi. Tuh KDM ke sana tuh ke NTT lo. Nah, membantu duit cash berapa, 450 juta kah. Nah, baiki rumah. Nah, itu pemimpin tuh ada sebanyak bunyi terus terabang. Padahal yang daerah sidin tuh ha, pakai duit pribadi. Salut lawan pemimpin gitu ya Allah. Kita kada mencari apa-apa gawian tuh, yang penting pemerintahan itu, pemimpin itu sagan masyarakat itu nang top. Sainung bahasa Purba bapanderan. Bahasa Purba. Supriyadi sama Muhyiddin sama. Iya tadi pandernya ke selatan dan ke utara, tapi inya tetap sama, ya sama aja, paham aja tuh. Kalau kayak kita kan kada paham nih, ya lo. Kalau kita nih kan golongan intelektual lo buannya. Golongan nang jar urang tuh pintar-pintar buhan kita nih ya kalau. Karena kenapa kita bisa bapander ini, karena kita merasa kan gitu. Bukannya apa-apa pang, merasa bahwasannya ini kenapa jadi sampai kayak ini nah kayak itu. Harusnya kada, tapi kenapa? Nah, jadi ulun bingung siapa tukang bisikinya. Aduh, hai. Mau nih ulun syuting nah. Jam berapa nih sudah nih, parak asar kah buannya? Ada melihat jam. Jam 3. Oh, jam 3 lah. Dalom, tumat lagi. Tumat lagi kita live-nya buannya lah, sekitar 15 menit lagi pas 1 jam. Jadi kita live-nya sejam lebih lewat dikit, kada apa-apa. Yang penting bisa mengobati kerinduan. Nang belum like, tolong di-like. Boleh yang belum subscribe, tolong di-subscribe. Di-share videonya buannya biar banyak nang mendengar, biar banyak nang tahu keluhan kita nih nah, urang Kalsel, urang Kota Banjarmasin, urang Pontianak, Kalbar, Kalteng. Nih Kaltim ada lah nih tadi nih. Kayaknya belum ada deh Kaltim nih datang nih. Ke mana nih Kaltim nih? Biasanya mocer banar Kaltim nih. Belum datang. Nah, Bogor sudah datang lah Bogor tadi. Belum. Yang di Eropa mana nih? Kada menonton nih, di Eropa malam lagi bisa lah, belum subuh, belum pagi lagi. Kada apa-apa, sidin kemalaman kasihan ya lah. Yang di Eropa tuh kadang-kadang mencet sidin nah. Luar biasa sidin kan perhatiannya. Nang di Malaysia mana nih, di Malaysia suaranya nih? Di Sarawak, Sabah, Kucing. Biasa ada tarus. Kalau kita nih buhan pintar sudah mangai, lain kayak buhannya tuh. Coba pian pikirakan nah. Coba nih, nah, betakun lah. Sekarang kalau kita melamar pekerjaan minimal S1 ya. Sekarang ulun betakun, anggota dewan DPRD kota, provinsi sampai pusat itu lulusan apa? SMA dan sederajat ya lo. Nang maulah undang-undang nang lulusan SMA, kita ini nang banyakan lulusan S1 disuruhnya melamar gawian jadi supir, melamar gawian ke mana minimal S1. Jadi pintar masyarakat banyak tuh nah. Nang itu aja gin pakai ijazah kadang-kadang nang apa aja pang lah, bisa nang kada asli lulusannya, hah? Bisa pakai paket-paketan aja, paket C kah, paket apa kah? Nah, nang itu nah kita suruh nang mengelola negara, coba pikir pian nih nah, pikir. Masuk akal lah itu. Nang maulah undang-undang, nang kebijakan nih Pak, kada mungkin inya memikirakan kita. Pastinya memikirkan sagan inya. Buktinya undang-undang perampasan aset atau hukuman mati kada pernah lalu dibahas. Iyalah, untuk koruptor kada pernah. Coba kayak di Cina. Nah, sediakan 100 atau 40 kah itu jar Xi Jinping tuh. 99 khusus sagan koruptor, satu bila aku koruptor tembak. Nah, macam itu pemimpin ini kada. Ya kah, Beb? Aduh, kelentengan nah masuk nih, bah. WA WA dari mana nih, kareda nih, bapander pina serem nih pinggir jurang. Udah kada peduli jua lagi. Mau sikat ja ini. Nah, pokoknya kita kada kawa bapander langsung, kita bapander di media sosial aja buannya lah. Karena kita hanya punya ini, bila ini sudah diboikot urang kada kawa lagi kan kita, bila Komdiji macam-macam Komdiji, selesai kita. Komdiji ini kada sadarnya, kada ingat diri. Dulu waktu ditawan orang, jaka tahu dulu, jar buannya ada ulun membaca, jaka tahu dulu pas lagi ditawan siapa tuh di luar sana tuh, kada usah dibulikakan ya hari ini jadi Komdiji semena-mena banar. Memblokir lah, meaktifkan kartu harus lawan scan wajah lah. Sarabanya pina harat banar. Nasib aja lagi. Bahari maka minta tolong waktu ditangkap siapa tuh, Pak? Taliban kah rasanya? Bujur tuh, banyak ijazah kada jelas buhan dewan. Ih, jakanya mulai wahini nah ada undang-undangnya untuk pejabat misalnya DPRD, DPD, provinsi, kota sampai pusat sana minimal S1. Hanyar bisa mencalonakan. Jadi orang tuh intelektualnya tinggi, kada asal-asalan. Jadi kada giliran kita begawi di perusahaan mencari S1 nang berpengalaman, kayak apa orang hanya lulus mencari pengalaman. Logikanya tuh nah baulah apa aturan tuh nah kayak apa. Makanya tadi jar ulun, inya baulah aturan itu kada sagan kita, sagan inya lawan kroninya nih, itu pang nang dibahasnya tarus itu. Nih sekarang ada ja rencana pengampunan untuk koruptor di BUMN bilanya minta maaf. Nih nyamannya muha koruptor nih yang mamakan duit negara. Ada rencana untuk dibebaskannya. Nyaman lo jadi koruptor, mending jadi koruptor daripada jadi maling. Maling bonyok dipukuli orang, maling ayam, maling sandal, maling helm. Tuh nang kaya di Banjar nih, maling helm betecaburnya meninggal lo di Sungai Martapura. Halus ja orang sarik. Coba pian koruptor yang harga yang miliaran, ratusan triliun, puluhan triliun, miliaran, melenggang kangkung pian, habis itu kanyang sudah. Wayah ini S1 apalagi S2 mang ai, kada tapakai, harus ijazah S2 28 Promak, keahlian menjinakkan api lawan angin mang ai, itu Avatar aja lagi ya kalo. Wahini balas koruptor kawa jadi, wahini balas, nah itu kawa jadi pejabat, bayangkan pian nang sudah dipecat pun bisa naik lagi. Itu nang aneh tuh itu. Kenapa bisa kaya itu? Nah ini makanya jar ulun pas bila tahun politik, tahun pemilihan, pian pintar-pintar jadi urang. Jangan kada mencoblos, jangan kada datang di TPU, di TPS. Pilih nang urang bujur-bujur pian tahu. Jangan memilih nang membari duit nang kada jelas. Bila inya membari duit pasti sudahnya handak membulikakan duit modalnya, itu pasti. Lihati ja banyak banar SK-nya tersanda tuh di bank. Kada urus, sarik-sarik situ. Mana buktinya ja, banyak aja buktinya, ulun kada bisi banar ai, kena mancariakan. Bilanya menyarik tuh berarti iya, biasanya itu kaya ini lo. Bila dituduh tuh namanya nyarik tuh berarti iya tuh. Bila dituduh tuh beranai aja nya, santai aja kadanya. Inya kada merasa, nya urang nang merasa tuh nang sarik. Kaya itu pang. Napa mang ijazah tuh banyak marlong, ih banyak marlong itu. Ingat waktu resign begawi karena bekarasan wan manajer, sekalinya inya diampihi urang wahini karena ijazah marlong han ya kalo. Itu kebanyakan sudah. Makanya ini lagi rame Om Denny Indrayana nih nang bakas becalon gubernur di Banjar nih ya kalo, lagi membahas mencari ijazahnya wakil presiden. Itu 2 miliar sudah tuh anunya, sayembaranya. Ayo sekalian buhannya bila kawa menampaiakan 2 miliar kanyang pian. Ambil duitnya pilih nang lain, gaskan. Baik kita aja Om Jela anu Julian saya becalon sudah hari ini, kita sikat bah. Mauk banar. Kena mun jadi menteri mang ai bila nang korupsi itu langsung pukuli aja sampai mati. Tidak maaf bagimu tuh mang ai. Ini ulun kayapa buhannya ditugasakan nah dari aksi suruh meliput presiden nih. Aduh, ulun nih buhannya apalah. Urangnya ulun ni ngalih bilanya sudah ke pemerintahan nih. Makanya ulun ampih jadi wartawan tuh kaya itu pang dah. Ulun koler. Ulun ni orangnya tuh katuju lawan orang biasa aja. Nah, ulun ni orangnya pina harat, idealis kaya orang tuh kada suka kaytu nah. Ada nah handak memodali jagin dari partai ulun parai, kada jar ulun, biar ja ulun sesakit-sakitnya, tapi ulun kada banyak apa, kada behutang lawan urang, kada behutang budi, budang jasa lawan urang, kada dulu ulun. Ulun fight sendiri dulu dukungan buhan pian nah. Semangat kita ya kalo merubah kota Banjarmasin jadi lebih baik, Kalsel lebih baik. Mudah-mudahan kawa Indonesia lebih baik lagi. Walaupun kita di daerah aja ya lo, kita berkreasi, berapa jar urang, berprestasi, kita bisa pasti didengar kalau kita ada prestasi. Support Banjarmasin Channel buhannya, biar ganal subscribernya, penontonnya banyak, pasti punya suara kita untuk berapa ngarannya lah, memberikan anu lah, sedikit memberikan saran lah, solusi lah ya kalo, karena kita banyak penontonnya nih atau subscribernya, pengikutnya banyak, berarti kan didengar orang nih. Nah, yang belum subscribe bisa subscribe buhannya lah. Terima kasih. Itu Habib Risa, Ris 3003, mun ada nang bebagi duit ka karik pakai batis, ambil tarus, malaran gasan bensin maunjun karya. Mantap banar bosku, kawa sewa kelotok ya kalo. Pokoknya kaya itu aja, duitnya tuh kita ambil. Itu duit-duit yang kita-kita dahulu jua dipakainya, duit laginya. Misalkan ini sudah terpilih lo, handak lagi ke calon berikutnya kan pastinya memikirakan tuh kaya apa lagi cara becalon nyaman 5 bulan, 5 bulan, 5 tahun duduk nah. Tanda tangan, gajian, kunjungan kerja keluar kota, sampai ke luar negeri, gancang. Nyawa kita, nyawa dibarinya 300, dapat apa? Nah, pikir aja dulu kita ya kalo, duitnya sikat. Tapi lihati urang, woi ini nang semalam nih, nang kadada janji wara nih. Cari urang hanyar berataan, jadi ketahuannya, jangan pakai urang lawas. Wah, ulun wahini dah dari ini ulun anu nih, kampanye nih. Kada usah meliput presiden lewat, Mang ai, kada jadi baras wan duit jua am, Mang ai. Ih, jadi Ko Aping ulun kalau nya kadada duitnya pulang mah gini ai, Ko Apingnya pakai duit pribadi, minta maaf, minta rela, minta halal ai. Padahkan lawan sekjen. No. Ulun lebih baik meliput apalah. Ah, ulun handak meliput ini buhannya, sejarahnya listrik pertama kali masuk kota Banjarmasin. Ada yang tahu lah? Wah, ulun sudah tahu. Ada yang madahkan. Buhannya. Sekalinya kita nih masuk listrik di Banjar nih buhannya tahun 1920-an. Di 2020, 1920, 21. Nah, itu sudah ada listrik kita. Tapi ampun perusahaan Belanda yang dikelola oleh Anem. Perusahaannya. Tahu lah pian, masih ada jejak sejarahnya buhannya lah. Ulun ulah videonya kaitu rencananya. Nah, support tarus ulun buhannya apa, meulahkan arsip visual kota Banjarmasin lah. Jadi untuk sejarah-sejarah Banjar yang kawa masih kita ulahkan videonya, kita arsipkan, kita arsipkan. Jadi support tarus ulun, Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar, biar Banjarmasin Channel itu bisa jadi media acuan lah untuk masyarakat yang handak tahu kota Banjarmasin. Oke, buhannya. Untuk sementara ulun masih di bawah dari Banjarmasin Post. Karena Banjarmasin Post kan sekarang di bawah dari Tribun ya, nasional. Nah, jadi untuk media perorangan itu nomor duanya Banjarmasin Channel. Channelnya orang Banjar sudah ada buhannya. Alhamdulillah berkat dukungan buhan pian sekarang ulun dipercaya nomor dua di bawah Bpos. Di bawah ulun itu ada TV swasta di Banjarmasin dan satu dari perguruan tinggi negeri Kota Banjarmasin jua. Nah, kita ada di urutan kedua untuk media informasi banua atau kota yang merupakan perseorangan. Support pian luar biasa. Terima kasih banyak. Jangan lupa lagi untuk support tarus, di-share video ulun buat buhan pian lah. Nah, video ulun ini bermanfaat atau kada misalnya lah untuk buhan pian pribadi, tolong tetap ditonton, di-share-akan ja. Nah, di-share, di-like-akan. Kada apa-apa, nontonnya 5 menit sudah. Tinggalakan ja. Bila nang kurang ketuju pian lain makan-makan kah, ya lo, nang lain di nostalgia kah, kada apa-apa. Supaya apa? Supaya media ulun ini bisa ganal lagi buhannya. Siapa tahu ulun ada rezeki, ada investor, kita bisa jadi TV. Banjarmasin Channel TV. Nah, kaya apa buhannya? Setuju aja kalau kita ganal buhannya, kita ada suara, didangar orang, ada bargainingnya kita. Nah, tinggal 3 menit live kita lebih sedikit. Itu buhannya informasinya dari ulun. Pian adalah mendangar anggota dewan reses di kampung nih, maka duit reses ada gasan masanya. Kalau mendangar itu ada, tapi kalau pas resesnya kada pernah tahu apabila inya datang dan di mana itu masanya atau konstituen yang didatanginya itu dikit banar duitnya. Paling berapa pian disanguinya, duit resesnya banyak. Oh, pian kada tahu. Duit reses itu banyak, apalagi DPD lo, DPD, DPR RI. Kita nih apa, kadada harapan, ini sagan bubuhan inya aja. Kita nih masyarakat apa dimintanya aja, sekali yang itu aja kita diurui, dituruninya nah. Habis itunya ke dah bagian konstituen inya. Nang tim sukses inya tuh ke situ, kadada harapan masyarakatnya, parai. Parai. Makanya jar ulun kita nih harus pintar-pintar wahini. Pilih nang hanyar, jangan nang itu-itu aja. Kadada hasilnya lalu sagan daerah nih apa? Sebutkan satu pejabat kita nang berada di pusat, di Senayan tuh nah. Apa kebijakannya nang berarti buat kita yang ada di Banjar? Satu, sebutkan bilanya ada. Ulun umumakan tuh pang di Banjarmasin Channel. Nah, nang kita mati lampu aja kadada suaranya, kadada hasilnya apa-apa. Sudah ya kalau nih pulang apa hasilnya, kadida. Reses kalau DPR RI ganal duitnya, duitnya ganal Om Juliansah, siapa nang menikmati? Itu tanda tanyanya. Sagan anggotanya kalah sorang, kita nih apa papaiannya doang. Itu gin mun diundang, mun kada diundang dah harap. Itu duitnya bang ai sagan inya aja. Lawas ulun di kayak itu tuh, makanya ulun keluar dari itu tuh karena ulun malas dah. Kita handak jadi orang baik-baik ya lo. Jadi jar orang tuh jaka gajah tuh meninggal, meninggalkan gading, harimau meninggalkan belang. Nah, kita manusia meninggalkan budi. Ya lah, jadi ada nang diingat urang, nang kaya urang-urang alim-alim tuh, nah itu ilmunya jar urang, nah dijarahi urang, itu kita hidup. Ya lah Om Juliansah, ih Om Juliansah nih, asa kaya apa nih makan nasi kuning. Kena lah kita bila pas pian kada haur ya kalo kita chat, kita dudukan situ nyaman banar tuh. Ulun handak mengonten pang tuh pina posisinya bagus banar pinggir sungai lah. Pina memberi kepingin ganal-ganal pinanya anunya lontongnya, tahu am lagi lah. Nang pian urang situ aja lagi nang tahu tuh. Oke buannya, ini sudah 1 jam lewat 17 menit saat ulun bapander. Nah, jadi kita semenit pasakan lewatnya semenit kita tutup videonya live hari ini lah, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar tentang kapan bencana yang ada di Kalimantan Selatan, Kota Banjarmasin ini bisa hilang. Semoga bisa, apa jar urang tuh, segera cepat berlalu lah. Dan perekonomian kita kembali jalan lagi lah, baik lagi. Wahini sakit banar bausaha, warung-warung, pasar-pasar sunyi. Urang ke pasar tuh menukar tinggal makanan pokok aja lagi, antara menukar baras, menukar iwak dan kebutuhan itu lah. Amun untuk menukar baju-baju tuh mun kawa kena-kena aja urang. Tapi kenapa aja rame aja di kafe-kafe? Kafe itu wadahnya urang nongkrong. Iya lo, karena stres jadi kan nongkrongnya di situ, barang emang ngopi basangu duit 50.000. Baulur tali nah. Mun orangnya itu haja pacangan kada jadi apa-apa kampung mang ai. Itu Bib, jangan lagi Bib ai dipilih nang itu-itu aja. Cari urang hanyar. Mun kawa kita nang bacalon. Ya kalo nang kita nang lantang bapander nih, nah kita bacalon kaya apa jadinya, kan gitu. Tapi mun pian di bawah partai jua selesai pian. Kek. Kadada karena ada aturannya. Itu buhannya lah. Oke buhannya, sampai sini dulu video live ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar hari ini. Mungkin ada salah kata, hilap, mohon maaf. Apa yang ulun sampaikan ini adalah perasaan ulun sebagai masyarakat Kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan yang merasakan sendiri dampak dari kebakaran hutan. Lagi El Nino jar urang tuh, kita lagi musim panas itu lo. Banyu, tolong PDAM lah, banyu jangan tapi rancak mati, ngalih banar baharaguan. Kakanakan ngalih mandi, tahu ja mun babanyakan halus nih. Adel ya, Bunga Hidayanti, paman, oi, uma ai, Adel. Napa hanyar muncul Adel, paman sudah stop Adel ai, kena lagi sambung minggu depan deh lah. Itu buhannya lah. Jadi terima kasih sudah meumpati video ulun hari ini. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe. Buat yang belum subscribe bisa subscribe sekarang Banjarmasin Channel, lawan bantu subscribe akan keluarga kecil Abah Patih buhannya lah. Channel ulun yang satunya, siapa tahu itu bisa jua memberi ulun pemasukan. Karena masih kurang subscribernya, masih ya maksimal tuh 5,5 lagi lah. Nah itu jadi tolong dibantu. Bila sudah ulun ucapkan terima kasih, minta rela, minta halal, minta ridho. Mudah-mudahan buhan pian sehat berataan lah. Jangan lupa kalau keluar rumah bemasker buhannya lah untuk saat ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay safe, healthy. Jangan lupa buhannya lah sholat. Ciao. Assalamualaikum.